Oh mei. Ach, das war heit einmal wieder so richtig lustig, gell? Ja, war echt lustig. Ja. Aber jetzt hab ich einen Kohldampf, ich kann e halbe Sau in der Semmel verdrucken, gell? Wenn ich bloß aus dem depperten Kostüm da rauskomm. Ich schwitz wie Sau. Juckt's? Soll ich di lausen? Das ist sehr witzig. Helf mir lieber mal aus da. Na, geh einmal her zu mir. Ich mach dir den Reißverschluss auf. Du Gorilla, du. Ja, was ist denn? Ja, der zwickt, der Reißverschluss. Ich bring ihn ums Verrecken net auf. Na toll. Und jetzt? Soll ich im Affenkostüm verhungern, oder was? Ah, da müssen mer fast zum Tierarzt fahren, gell? Du hast gut lachen, aber ich komm gleich in Unterzucker. Wart einmal, da hab ich e Idee. Ah, holst du Werkzeug? Die soll ja helfen. Was? Dass ich da rauskomm, oder was? Na, dass mein King Kong net verhungert. Weißt was? Ich geh jetzt ins Bett. Ja, und ich? Du schlafst heit auf der Couch, weil du bist derjenige, der wo allweil sagt, Viecher haben im Bett nix verloren. Ha. Ja, okay, da hab ich doch die Katz gemeint. Ich sag's euch, Jungs, ich freu mich schon so, wenn einmal wieder richtiger Fasching ist. Da sagst du was. Ihr net? Ja. Aber hallo. Wird Zeit. Ich geh dann gleich als Badhahn. Als Badhahn? Ja, da lass ich mich so richtig volllaufen. Ah ja, und ich geh als Schwamm und saug mich mal wieder richtig schön voll. Und ich geh als Lader. Warum? Ich kipp alles weg. Alles. Und du? Ich geh als Windows. Ja, einfach mal wieder richtig schön abstürzen. Aber gut, Verstehst? Gut, dass der Fasching endlich vorbei ist. Ist der Fasching schon vorbei? Ist euch heit auch so scheiße gegangen in der Arbeit? War ich heit in der Arbeit? Oh, mein Schädel. Ich hab mich überhaupt nicht konzentrieren können. Grad, dass mir mein Name noch eingefallen ist. Wie heiß ich eigentlich? Ich sauf nie wieder was. Ich auch nicht. Und wie geht's denn, wo ist Jetzt halt's mal. Mei, oh mei, es Rehrnbeidel, das is ja net zum Anhören. Jetzt derfts eure Kopfwehtabletten weg, die machen eh grad einen schlechten Magen. Das Einzige, was da hilft, is eine anständige Reparaturhalbe. Und die geht aufs Haus. Meinst? Ja, 100 pro. Ja, dann. Hab ich schon was bestellt? Sei stark und trink. Boah.